so ebyapa ebyo 13 byameshoningaho madamu omane MP wito wa Kikubi ebyo byapa byona bitoreza bunkenke kandi koko RDC yagambire nti abantu bingi naboro abantu abatire mu koti konga almost tutangire myaka iri kwikanka 10 tutakahurira Kikurugeyo kandi kiri twamanya ngo government egiyo ine state zikufabusha akuba abantu kutera byapa bine mission yo kutuga compensation mu government twanchabe kintu kimwe ngo twakubwina hate twija kwijanje bisango otutambira indwara eri kuraza tutariyamire ebyapa byo kushaba ndi kumwe ntyange ebyapa ebi babishazemo barika kuturaza tutabyamire ensonga etulensera hano eremu eriye itaka kandi ebyapa ebikizire kucherwa mu bichweka byaitu ninkimanya kandi tinkwenda kugaruka abagenzi bange babalizeira Slack tukwenda kusima hamwe na ministry yawe abuhereza buno kandi ubuhereza buno tubaire ntumanya abantu baitu baraganyurwamu baita amazima gogali abantu baitu ababulikiro bamigirwemu ekyo ninkimanya abagenzi bange babalizeira abantu bakusabibwa sente abanda bataina sente bamazire barugiremu aho tibaina akabatungiremu nabwekyo ensonga egeri nkuru muno kandi twikaire ntwengejinga ba surveyors kutugambira ensonga ene kuruganka nabwekyo esente abantu bazibayihiremu abatazitungira batazihayireyo amazima gali obuhereza bunti babutungire nabwekyo tukusaba ensonga eno gitunulemu eitaka eria Aloizio hano kuruga Buyimba Kaberia Mukabara eitaka eryo government kalisasura na radisa akatwara bakinga n'emisitano musana tuku government kalisasura abantu ekyapa ekyo kiri mukono ya government tukusaba tugambire procedure za government zitwarabamu buloma akafuna sabulizi akaba n'ekyapa kye kandi ekyapa kiri kya government procedure tukuzikenga tukarabana buharabana bantu kuraba mu office yawo kwetorora kuli bijja kutalibaniza iwo tukonyere buloma afune sabulizi nicho kibune kya mugurusi bagambe justice ekyandebo kazina abalizeho nakiye kitukwenda abantu government naye kibuzira kirekera abantu buloma afune sabulizi aine ekyapa no bukamuitaka kyakali kusemba ekyapa ekyo kiroho households ezikuingura mu 14 wa mutonga tunga jembe abantu bayingi bakafueramu baitu omusango go guikara mu kooti timanyire ekyakulemeseze kandi tukanyikaire ninyengejinga families abali involved hati kina ebyapa bibiri conflicting titles ekyapa ekimu kiri hagati ya the late Tibagwa Joshua baitu ni hakiorani haba ekyapa kya kabiri ekiri mu mabara ga Robert Bansigara hati na abataka mbairi ninsaba White Honorable Minister abantu abali ahabona habitaka harwo kintu kitetsera indwara tishombe zindi bihayitaka itaka itwe twine cyapa ekiri mu gihe siguza no musheja we Kaliste nabasa no mwana wabo kiriyo mu rumahiro ibiri kiruga omucyaro cyabwera kikwata omucyaro cyanyamenyo ngo n'umuntu wo gutegerezaho umunonga konkare meyiriho ije kumwatsindikira abaseveya twageza aho kugira ngo tuteze itaka rye twashanga ecyapa cyubu abaseveya bati bahagarikayo ntabwo icyo aho kugira ngo mutiyambe mutarafukirize n'itwe itaka ryo tugoborera mu mbyapa mutiyambe itaka ryo umuntu wo gwaryeho habo umuntu wo tukamurebaga tugenzere mu nonga tabere mu nonga bamwetere ko tukamureba twine byava byasangirweho Kienjojo village eri mu ibara lya Nkuranga Ezekiel 300 acres then twinayo ebyeva eri mu Bitagata it is in Hohwa village around 200 acres so tukumanya eri mu ibara ki baita batakabo tibakafunire private surveyor kuleta mu ground kuija kuyo coordinates kugamba ngo bagitwale mu zone level wekitinisa RDC nkamu office wawe Murundi 3 wokubanza nkasanga diso I presented my written document mu office then second time nkasanga deputy diso I presented also
So ebintu byange, it is all in your office. But more details are coming from the zone. Abokuba minutes and whatever. When I got that one of Nkuranga Ezekiel, the application was on 2010. Then the minute was approved in Hoima district. It was 2012. So by then, it is still in the DD plan. It went to Agenda, Nyateko caveat. Tukakoro omulimo nabataka. So, Nyong Saba Honorable Minister, Omsaijogo Nkuranga Ezekiel atutabalinize. Muno. Minister nyewe ekinkusaba. Ego twena tugambe byapa bisazibwe. Lote ebyapa bino ebimbalize byona. Okusanga halimu nka Benson ali mu Nyairo. Bwo muhika okamugamba ekyapa kandi kawatalibaniza abantu. Na kugamanya otikateze ko kyapa. No murahandika, no murakora mutamuje masayiningire yo tikateze ko kyapa. Ati wesanga ngabateze byapa bonka. Tibali bankaha bomu bakakozesa just amabara ako. 2 ngu Minister obutwagenze na RDC twagenda Munyoro Gideon natoleka ekibanja kye nambere kiri nayoreke cyapa kye nambere kiri yatwara hantu Minister obubizire kupima ahantu aho basanga tarone cyapa basanga hali cyapa kandi hali hantu handi which means mukabone matera ebyapa batamanye na nambere nitaka likozireki riri obwagabire kandi hati ayijamu okutunda okuturukiye ekyapa kindi kihiyaka yonka hati tukayikwaho nyo bakankomando akakomiti akakomplaining abo itaka erimu ebyapa omukigora ward omulimo okozere tukatunga surveyor owaitu yagenda Masindi yayihayo details yatoleka ebyapa ebirumu obuzibu nebindi bitarumu nambere batugambire bitarumu tukagaruka twaliye tabasira kabayija bapima abantu abayitaka baitu tibaba marayo eitaka lya Kitabona obikichaya sero erirumu omnyoro musoga lirimu ekyapa wakagamba kikaterebuka kitikia janka Kitabona obone omukichweke kinihona nyewendi eke kyapa kitutalebanize muno tukaikaraho nawo myaka 7 enyumoku yagamba agenda kuiterekiriza kuika hatubahizira basiraka batuleka heyo twentusaba rundi rwe musoga ndwara aratujuna kutuhereze byapa byaba abataka abaru mutingumanya ekyape kya kabiri kirikasoze hanu eke ibara teri kwatikana kurungi kyonka coordinates zire handi kandi ekyapa kire handi amabara tukakatungire kurungi akamuita keri ekyapa ke irwaro enikyo nkubazaho muno kikapimwa eirwaro likapimaho myaka yenyumoku then haijamu hagati yo abubukama bayizire munabagabira abantu aho hatikane bakiora batimanyire bakiora batunzo undi ekyapa kirumu ekyo kya kabiri okusawa wetu Minister mu bintu bino habiragiro byawe n'amateeka ga Uganda mu bino ebintu tekamo n'enkomo abantu bona barasanga basayiningira habyapa bino haiguri abantu baru mataka gabo bateko mu nkomo tutekane bagendo mu nkomo so ekyo kusemba engero batwayiro bwire butayito waitu RDC waitu hano kusigikira ebintu byona ebyo tukoleire mu bwire butayito bule hano akase kukala amatama kandi abantu obahika bya mataka waitu RDC na honorable minister abati babaza mazima bana abantu bona bakubona kandi abakubona bonesa batali bayikazi bombunyoro even tibali omuntu najana agamba nyine ekyapa kya Rujumba ekyapa kintu kya Rujumba erinka nabanza kutera kuzo kagamba kya Rujumba erinka bona boko and actually hapa program honorable minister yatwaye munywana wa president yatwaye na ramu ofisi yawe ya Slack abantu kutunga ebyapa mitwaro munana nekitweka honorable minister ngoza kugambya abantu bakogoberemu because abakiro wingi bajja kubapima basanga bali mu byapa by'abandi so tusaba minister tukimanyira obwiro ina kutira ka program nayo nkuru abantu bakwendaga kulya Christmas bali mu bibanja byabo nti abantu abalahebwa omugisa kubaza orugane point direct sacha zati ndi honorable minister tujja kusaba murundo ogundi at least iwo tukimanyire ota musajja mukozi by nature
natural mukozi otutongere akaira akandi oje tukurambuze omubichweka muno mune bira affected obaze n'abantu abekichweka ekyo oherezo na directive kirekyo Manya Flora Bangirana omukuraso omukyala Habakube district tubaire hano na Minister Mayanja, Minister wa Lands tumwesere habwe byapa bya Slack tukusima Minister of Lands yatwaire ebyapa emitwalo 2 mu Kikube district bai tusangire nte byapa bino abasaveyo bayizire kutera ebyapa bino ebya government yagabira abantu esangire nte abantu abakiro obwingi baikalire habyapa babere batamanyire ebyapa bino mulingo byazire muti babimanyire abalirano ati batere mu mikono area land committee tere mu mikono bate ebyapa bino bikaturuka tukuranta abantu bagiziro kutina tibakubyama tibakulya habwe ekintu kino so twayeta Minister wa Lands aijensonga agitahemu hapa kitu kule byapa biri bingi mu Kikube ebiteirwe mu butahikire kirigama tikikube bakazoramo amafuta kandi tuli kilomita emu kuruga akisahe abantu abakiro bingi bateremo ebyapa ni baspeculating land fund tuina abantu abandi abakaba batamanyire nti amataka gabu gatamu ebyapa niba bakiro bingi anati niba bokora bali abayizire hano exercise kin ni checho ekibamanyisize nga hali muri halimu ebyapa ebyabantu batamanyire ona minister tikiru kirungi president waitu okutuhereza chance yokutunga ebyapa emitwalo 2 abantu baitu bakalima batatungire ebyapa habo abasuma bamataka tubayentusabe ebyapa ebyo ona minister babisazemu habo kwa bikajabira abantu Malira honorable minister kinu kiange na security committee DPSA roho exercise kaba kyabusa baita abantu bakubaye hosent omutwalo gumu emitwalo 2 emitwalo 3 emitwalo 5 kyonka ona minister nobunku baninyegeera abantu abakuya abantu banu sente n'abantu banu nabo nimba buleminga waitu utubagaba jiba kwa statement banga muijo oherese tezinga ijoto bukaiso mwanga mukwenda polisi ekuleta polisi nyamba nayo ni okoraki atu muri bantu bamulingo kina upon the coming into force of this constitution the lawful or bona fide occupants on Mairo on freehold on leasehold shall enjoy security of occupancy on the land. Ekitegeeza nti gwe oli ne bwaba nga abye oli na bwaba nga abye ekyapa nga kya leasehold oba abye ekyapa kya Mairo oba abye ekyapa kya freehold n'afunako ekyapa naye nga gwe ow'ekibanja ky'oli ekyapa ekyo tekikufaako oli ne bwagenda n'akifuna nti nafunyeko leasehold wano nafunyeko freehold gwevaawo etteeka erya constitution erisinga amateeka gonna ligamba ti gwe aliko olina security of occupancy tokwatibwako akaapa ke kali kakutte akugamba nti nze nafunye freehold nze nafunye leasehold Mairo wano tebakwatako nnyo omugambe nti seba akaapako nkalabye akaapa ka leasehold kalabye katwala okawanika mu ddiiro lyo tekankwatako olina security of occupancy guaranteed by the constitution ow'ekibanja kyonna oba waliwo afunye ekyapa nga kya liizi nga district land board ekimuwadde oba afunye ekyapa nga kya freehold nga district land board ekimuwadde tekikwata kwoyo aliko kubanga alina security of occupancy shall without referring a matter to a court or a district land tribunal have power to take such steps as are necessary to give effect to this act. Nti oyo alina obuyinza byonna okukola kyonna ekisoboka okulaba nti bye tugambye nti ettaka liweebwa ekyapa kiweebwa oyo ali ku kibanja ataliiko tomwako kyapa ebigamba nti bwe kikolebwa transaction eyo efu
kati ebyo tubitunulira butunulizi nga bikolebwa nenda section egambye nti okikola ekyo ono ofisi yange teyeetaaga genda mu kooti. Mpulidde nga mugamba nti mala ebiseera tumaze emyaka tugenda mu kooti lwakuba mwali temumanyi. Temulina kugenda mu kooti. Eno ofisi yange nga tukolera no Commission of Land Registration erina obuyinza okusazaamu ekyapa nga tetugenze mu kooti. Nga tumaze okusazaamu ekyo and issue a fresh certificate of title. Ne tuwa abo bekyetaagisa okuweebwa ekyapa ekipya. Ndowooza amateeka mugawulidde. Kaakati ssebo RDC ebyapa bingi ebyakolebwa byonna mbiwulidde nga tebigoberedde mateeka gano. Therefore, nga nsinziira ku mateeka kugemba somedde naddala section 5.9 1A as amended transaction. First of all, teryali available for the land board to give away. N'ekyo terina buyinza ku byapa ebyo. Number 2, transaction eri void. N'ekyo nfu. Ekifu tekireeta kiramu. N'ekyo section 81 byonna tubisazaamu kati era bisaziddwamu. Kati waliwo byetwogedde ebya SLAC, waliwo ebyo ebyaliwo before SLAC, nabyo ne bikolebwa. Etteeka lyerimu wano, ebyo byonna this time tetujja kuddamu bintu bino. This time omusajja ono nga bw'agenda mumuwa omulimu munene. Ebyo ebyapa byonna ebyo ebya Kiryando byonna njagala gye mu ntumu yange mu office ne list mpanvu bweti n'ebyasobola okwatakinga byatakinge tuyite Commissioner Land Registration ebintu byonna leero omulundi gumu gwokka bisazibwemu. Era sebo tubisazizaamu kubanga lya etteeka ligambye it was not available to the board to allocate. Etteeka ne ligamba nti if you go ahead the transaction is void. Void kitegeeza nti ekintu kifu tekiriiwo. Kati ekyo ekitaaliwo gwe SLAC ojje ute n'ogamba nti ate kaakati siyinza kukola wano. Eyo ebbaluwa ngenda giwandiika bulungi kubanga President Museveni bwe yampa obuyinza yabumpeera ddala teyanimba era ngenda kukozesa. Njagala President bw'anaabaze wano asanga abantu mwe nga mubuukabuuka muyimba buyimbi nga muwa buwi kalulu konna omusajja akatwale yeeyongereyo. Tewali ali entitled kufuna kyapa kya SLAC atakifune. Number 1. Mwena mujja kufuna ebyapa ku bibanja byammwe kubanga President yabawa ne ssente yazisayininga. Etteeka libagamba nti mubeereeko, tewali mulala ajja bakwatako. Directive ya President eya 22 August 2013 yagamba nti omuntu yenna agezaako okugobawo ekibayi ku kibanja kye akwatibwe, avunaanibwe, asibwe mu kkomera okutuusa lwali serving ekisentensi yonna. So bano bonna kati abeefula nti bafunye ebyapa bakwatibwe, baggalibwe. Twagala tusome mu mawulire nti ekikube baakutteyo abantu 150 abatute mu kkomera. Kakati ssebo SLAC toddayo kuzanyira ku bintu bya pulezidenti. Temuzanyisa maali ya musajja. Millions and millions yazissa wano abantu bwe bafuna ebyapa ng'ojjango ogamba nti olw'okuba ababbi tubakutte n'olwekyo ababbi tulina abalina ebipapula n'olwekyo tetujja kubaawo.
kati oba musanze nga waliwo abo abalina ebyapa bye muyitamu ebyapa nze mbiyita bipapulapapula kubanga bya kibbu. Sebo DPC nga bwe bakuwanye era sisula kati tulina evidence ekyo kyennyini ekipapula kye bagamba nti kyapa kye muba mukozesa as exhibit. Mujjeko amanya gaabo mubanoonyerezeeko mubakwate for uttering false statements. Ate n'ekirala Sebo DPC ng'okolagana ne RDC mugende mu MZN ey'Amasindi nkooye nnyo okuwulira obubbi obuli mu ofiisi eyo. Ebyapa bikolebwa mu ofiisi eyo, forgeries bikolebwa mu ofiisi eyo, title zikolebwa mu ofiisi eyo. Bannange mugende munoonyereze ku ofiisi eyo obubbi obwo. Ani akola ebyapa ebyo eby'ekibbi?